Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djobièrnè 27 di òktober. Ami ta Angie Dirks i asina mesora nos ta pasa pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe a mobilisá polis, tim di K-nine Unit i otro departamentonan hudisial pa un posibel alarma di bòm na Holiday Inn Hotel di un pakete ku a ser lagá na front desk. Ademas, ku paraplü den man, Prome Minister di Aruba a sali for di Rijksministerraad determiná pa yega na un deal ku Hulanda promé ku e siguiente RMR den luna di novèmber. Tambe, preservando nos herensia global, asina mundu ta selebrá awe e Dia Mundial di Patrimonio Audiovisual ku e lema E bentana pa mundu. Ademas, seis isla, seis diferente tipo di karnaval, pero uní den kulturanan similar, lo presentá un dokumental dediká na karnaval riba e seis islanan den Karibe yamá Uní den Karnaval. I den internashonal, outoridatnan na Israel tin evidensia ku Nort Korea a yuda e grupo ekstremista di Hamas ku e armanan potente ku a usa den atakenan kontra Israel. Den nos sekshon di suseso awe den oranan di dos or i tres or, sentral di polis a keda informá ku lo mester tin un bòm den e hotèl di Holiday Inn. Mesora unidatnan a keda despachá na e sitio. Nos reportero di suseso Wilfred van der Biezen tin e siguiente informe. Djabiana pasá di dos or di atardi, un persona a raportá ku tin un bòm den e hotèl di Holiday Inn i tin un pakete lagá atras na un di e towernan. Mesora sentral di polis a mobilisá polisnan ku máksimo urgensia pa asina evakuá tur hende, tantu trahador i turistanan. Tambe e departamentonan konserní a keda notifiká di e melding aki. Na yegada di patruya di Nort mesora a sera ful e área pa ningun hende yega serka te ora ku e tim di bòm yega na e sitio i hasi nan investigashon nesesario i tambe yega na e supuesto pakete informá. Algun rato despues, rishèrsnan i ofishalnan a kontrolá ful e hotèl i na tur skina pero no a enkontrá ku e dicho bòm. E kaminda a keda será pa basta rato debí ku lo tin ku hasi ful un investigashon i saka afó si esaki tabata un melding falso o berdadero. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Prome Minister di Aruba Sra. Evelyn Wever-Croes ta actualmente na Hulanda pa atende hunto cu Minister Plenipotenciario Arie Thijssen e Rijksministerraad caminda a trata e tema di e cambionan di e Ley di Supervision Financiero di Pais Aruba, e LAFT. Den entrevista Prome Minister di Aruba ta splica e motibo cu su persona mester ta presente pa trata e LAFT, como tambe e tres puntonan cu mester traha riba dje pa asina finalisa e cambio di e LAFT. Nos tawata tin un punto riba agenda cu ta e cambionan di e LAFT. E LAFT ta e ley di supervision financiero di e pais Aruba. Lo bo puntra bo mes pakico den Rijksministerraad. Wel, e ta asina kinan na 2015 tin un protocol cu a worde firma door e gobierno prome cu nos, hunto cu Hulanda, cu tur cambio den e LAFT tin cu haya aprobacion di Rijksministerraad prome cu bo sigui cu nan. Nos a traha riba un cambio di LAFT algun luna pasa. Den dje nos ta nos ta actualisa e normanan eigenlijk di e LAFT, pasobra e normanan den e LAFT ta ta anticuá. Y nos a mand'el 31 di augustus pa BZK pa e wòrdu tratá. Nos no ta tin tur speransa ku awe e ta bai wòrdu aprobá, pasobra e ora mi por mand'é parlamento y parlamento tin seis siman promé ku reses di desèmber pa trat'é y e ta drenta na vigor un di yanüari. Lamentablemente nan a bin último momento, djamarts último, ku tres kondishon nobo. Dus nos a papia di dje djaranson ku sekretario Sarah van Huffelen. Awe e no tei, dus e ta na Boneiru, pero minister di BZK a tuma over di dje, ku ta señor Hugo de Jonge. Mi ta den kontak kuné tambe. I mi tin ku bisa ku loke a bin riba mesa awe ta kos ku nos por biba kuné. A mandater, a disidí ku ta mandater e sekretario di estado pa sigui ku nos na mesa pa nos keda kla den e próksimo dianan. Esei pa evitá ku mester warda te e siguiente RMR ku ta 24 di novèmber, esei ta kai muchu lat pa Aruba. El a trese puntonan padilanti, nos tin ariba papel. Ku esei mi ta bai bèk Aruba i nos ta bai sigui traha riba dje. Mi ta spera dentro di poko nos por keda kla ku e tres puntonan aki tambe i e ora nos tin e kambio di laf tambe aprobá. E promé nan kier algo den financieel beheer, ke men ku e minister ta duna un èkstra toelichting ora kon ta bayendo ku e maneho finansiero. E di dos tin haber ku e e palabrashonnan ku nan ke pa nos hasi ku CFT promé ku e lei aki drenta na vigor riba e tema di personeelslasten, esei tambe ta ta ok. I e di tres nan tin algo di haber ku e e PPP-nan ku ta Public Private Partnership-nan. E ta un realidat lamentablemente ku e gobièrnu promé ku nos a mara Aruba ku PPP-nan ku a hasi nos hopi daño finansieramente. P'esei nos desde nos a drenta den gobièrnu nos no ta usa PPP mas. Nos a palabrá esei tambe despues ku Hulanda. Awor aki nan tin un posibilidat pa nos bolbe bai usa PPP, pero no esunnan ku a hasi hopi daño, ku ta un tipo di PPP hopi espesífiko, pero otro PPP-nan ku sí por ta bon. Nos tin Minister van Justitie ku ta purbando di tur manera pa yega na un prizon nobo pa Aruba, kual ta un nesesidat grandi, i a base di esei e úniko manera ta si bo por yega na un tipo di PPP. E ta na mesa ku CFT tambe i awor aki nos ta bai duna CFT un ròl tambe ora ku gobièrnu lo kier bai pa un PPP, pasobra nos no kier pa tur gobièrnu den futuro bai usa PPP manera esun promé ku nos a hasié tampoko. Sino nos ta pèrdè tur loke nos a traha riba dje. Dus esei nos ta falta pa konkretisá e siguiente dianan aki ku sekretario di Estado Van Huffelen. Anto ora nos por keda kla tambe ku e kambio di e lei aki. Adishonalmente Prome Minister Evelyn Wever-Croes ta splika den korto e regla ku ta konta pa ku e maneho finansiero di pais Aruba ku enfoke ariba e fondonan adishonal ku gobièrnu no a antisipá òf tene kuenta ku nan den e presupuesto. Un di e reglanan di maneho finansiero, na un palabrashon ku nos a hasi ku Hulanda tambe ta ku na e momento ku Aruba tin meevallers, dus bo tin fondonan adishonal ku bo no a tene kuenta ku nan den bo presupuesto, nos no tin e libertat pa us'el na kiko ku nos kier. Hulanda ya kaba na 2018 a mara nos na e echo, en mi ke sa ya promé kaba, pero na 2018 en todo kaso tambe, ku mitad di dje mester bai pa paga debe, anto e otro mitad mester bai pa invershon. Anto den bo presupuesto bo tin dos kategoria di. Ban pone gasto. Un ta invershon i e otro ta goederen en diensten. I un otro ta salaris. Ke men, si bo tin meevallers, bo no por us'é pa salaris, bo no por bai buska mas hende den servisio. Si bo tin meevallers, e no por bai na goederen en diensten, ku ta manera por ehèmpel oumentá bijstand, duna mas servisio òf kosnan asina. E mester bai na invershon, dus na proyektonan. Anto den e kuadro einan mester bisa ku nos tin 25 mion e aña aki ainda ku ta meevaller ku nos por bai dediká na e proyektonan ku un komishon independiente ta ta konstatá kiko ta e prioridatnan. Dos skol ta riba e lista, esei ta algu hopi importante, so Aruba no a weta skol nobo pa hopi hopi aña. Nos a weta un brandweerpost tambe riba e lista, tin diferente trabounan di infrastruktura hopi nesesario, di brugnan ku ta den kai den otro. I tòg nos a logra haya e plaka pa esaki. Dus mi ta hopi kontento. E ta un resultado di e maneho finansiero ku nos ta hiba. E ta promé bia den historia di pais Aruba ku tin un meevaller i ku e beleid aki ta wòrdu apliká. Ke men e ta un kos pa bo ta orguyoso di dje. Mare nos tòg tin e libertat pa huz'é pa hisa ònderstaan, hisa penshun di biehes, hisa eseinan, pero bo no por huz'é pa esei. Lamentablemente esei ta e regla. Pero den e posibilidatnan nos a huz'é si na e proyektonan mas urgente aworakí. Minister di Economia, Comunicacion y Desaroyo Sostenibel Geoffrey Wever a reuni hunto cu un organo cu ta hopi importante pa Aruba su economia, esta Camara di Comercio pa asina aki firma e Reglement van Orde. Siguientemente Minister Geoffrey Wever ta splica un poco mas di e firmamento cu a tuma lugar awe mainta. Awe nos a firma e Reglement van Orde nobo di Camara di Comercio di Aruba. Camara di Comercio di Aruba ta un instituto importante den nos economia y ta un instituto cu ta cay bou di Ministerio di Asuntonan Economico y cu ta un partner solido pa e Ministerio di Asuntonan Economico. Awe nos a firma dus e Reglement van Orde nobo cu ta regula con e constelacion di Camara di Comercio ta, con e ta wordo representa, con e ta traha, prepara su jaarrekening, deposita su jaarrekeningennan, ki tipo di comisionnan e tin y con ful su organisacion y su funcionamento ta regla. Camara di Comercio ta un partner importante pa nos ministerio. Regularmente nos tin reunionnan y unda nos ta topa, toca diferente topiconan cu ta di relevancia pa nos economia. Ora tin asuntonan ku ta ku ta importante semper nos ta diskutí esakinan i ta tuma feedback di Kámara di Komèrsio i mi ta kontento ku awe nos por a firma e Reglement van Orde nobo asina duna kontenido na nos leinan i perkurá pa nos institutonan ta kumpli ku e palabrashonnan i regulashonnan legal ku nos pais ta preskribí i asina nos ta demostrá ku nos ta fortifiká nos institutonan. Mi ke gradisí Kámara di Komèrsio pa semper ta un partner sólido di gobièrnu di Aruba i pa a traha huntu ku nos riba e proyekto aki pa tin awe e Reglement van Orde nobo di Kámara di Komèrsio. I awe riba Dia Mundial di Patrimonio Audiovisual deklará pa UNESCO, mundo ta selebrá e dia aki usando e lema E bentana pa mundo. Riba e dia aki ta honra e profeshonalnan den e ramo di preservashon audiovisual i e institutonan ku ta kuida nos patrimonio pa futuro. E patrimonio audiovisual ta un bentana pa nos mundu ku ta duna nos e oportunidat pa presensiá eventonan ku nos no por tabata ni tei i asina mira i skucha historianan di pasado i djei nan krea storianan nobo ku ta informá i entretené. Via eksplorashon di grabashonnan di sonido i imágen ku a wòrdu kapturá riba pelíkula i vidio, nos no solamente ta apresiá nos rikesa kultural, pero tambe siña di e partinan balioso di dje. Patrick Everlon tin e siguiente detayenan. Archivonan audiovisual ta kontené storia, kultura i bida di henter e planeta. E ta manera un tesoro ku no tin un balor mará na dje, ku ta konta storianan ku a pasa di generashon pa generashon. Kada un ta interpretá e storianan na nan mesun manera i asina ta krea un archivo mas amplio durante añanan. E archivonan aki ta asina importante pa motibu ku esaki ta mustra e diferente maneranan ku hende ta biba e lenguahe i tradishonnan. E ta yuda nos komprondé e mundu mihor. E parti di konservashon ta mas tantu pa museonan i otro lugarnan ku ta preservá relikianan ta esnan ku tin e tarea prinsipal pa kuida e tesoronan aki komo parti di e historia. Unesco ta un di e organisashonnan ku ta protehá kultura i ta trahando riba e proyekto di digitalisashon di e historia kompartí di Unesco ku ta spesífikamente dediká na konservashon. Kada bintishete di òktober ta konmemorá e Dia Mundial di Patrimonio Audiovisual kaminda ta subrayá kon importante un dokumento audiovisual ta. E ta honra e rekomendashon di aña diesnuebe ochenta pa salbaguardiá i konservá imágennan den movimento pa rekordá nos tur e urgensia pa konservá e registronan aki. E bentana pa mundu ta e tema ku a skohe pa binti 23. E ta permití nos skucha kosnan di pasado i siña di historianan kontá. E ta un dia kaminda nos ta rekordá tur persona i organisashon ku ta traha duro pa preservá e archivonan aki pa futuro. E preservashon di archivonan audiovisual ta en realidat e bentana pa e historia di mundu i nos tur mester apresiá i protehá nan. Ami ta Pedro Iveron pa Telenoticia. Y ora nos bolbe, director di EPB Hato y San Nicolas ta aclaria ariba e situacion di pelea tanto pafo y riba tereno di scol. Tambe fada ta mira cu mester mas concientisacion bou di e grupo di hobennan cu ya caba ta costumbrando na usa e artefacto di vape. Nos ta bek aki un rato. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chill chill basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba. Baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Televidente danki pa keda ku nos. Durante konferensia di prensa di DEMP a informá tokante proseso di entregamento di plachi, number i tambe pago. Luen Gomez Pieters a komentá ku nan tin un sistema digital ku si e persona no paga promé ku 31 di yanüari, Automáticamente e persona ta haya un but den e sistema como tambe e cobransa. Ademas, el a comenta cu e ta comprende e preocupacionnan di e seguronan y lo ta necesario pa sinta na mesa y bini cu diferente punto pa wak si por cambia e ley. Luel Gomez Pieters ta elabora mas. Nos ta encarga cu e cobransa di impuesto. Nos tin un sistema digital cu si 31 di januari yega y e contribuyente no a paga, un di februari su cobransa y su but ta den nos sistema. Dus Departamento di Impuesto por bisa fásilmente, ya, nos a kumpli ku ku e e kontribuyente òf den sentido kontribuyente no a kumpli, nan tin un boete òf nan tin un un kobransa adishonal. E seguronan mi ta komprendé nan preokupashon i mi ta kere nos tin ku bolbe bai sinta na e mesa pa nos wak kon por hasi kambio di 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 lei pa asina por sigurá, pasobra mi ta kere gobièrnu den den su den su totalidat Lo kier ta un garantia ku tur outomobilista ku ta kore riba nos kareteranan tin su impuesto pagá, ta sigurá, su outo ta sigurá, e ta gekeurd ku bo no tin outonan ku ta wòrdu kambiá, ahustá di un manera ku ta peligroso tambe, vooral awor ku nos ta wak ku tin hopi transporte di turista, tin hopi toursnan, kosnan ku ta sosodé ku Nan ta cambia e, ban bisa, e, e, e auto, e jeep, nan ta cambi'é haci el e un cu no tin dak of tin, bo sa, cu tin un bara di hero so ta wanta, bo bisa, e chasis, cu ta bira algo peligroso si e no worde gekeurd of e worde afgekeurd. Dus mi ta comprende e, e, e preocupacion y mi ta comparti e preocupacion. Nos lo mester wak un manera cu ta mucho mas miho pa por atende esaki. Otro aña nos no tin plachi number nobo, pero pa binti binti i sinku si e ta riba presupuesto. Nos ta ripará tambe den práktika ku e persona ta bin paga su vehíkulo di motor, su impuesto di vehíkulo di motor, e ta bin buska su plachi number, su seguro ta válido ainda pa un luna. Nos no por para e kontribuyente ei tampoko. Ta, e ta bai ku su plachi number, el a paga su impuesto di vehíkulo di motor, pero aki un luna su seguro ta kaduká i nos no por garantisá ku e ta bai renobá e seguro. En konekshon ku tur e peleanan ku ta andando ariba e tereno òf pafó di kura di skol di EPB Hato i EPB San Nicolas, direktor di EPB San Nicolas, Erwin Lopez a yama un konferensia di prensa pa asina aklariá e situashon aki i komo tambe indiká algun di e solushonnan pa evitá esaki sosodé un biaha mas. Tambe señor Lopez ta indiká ku tur e problemanan di pelea ta pa motibu ku tin un kresementu di gèng aki na Aruba. Esaki ta kondusí na e tipo di situashonnan aki. Komo konsekuensia, nos skol ta purba di tur manera pa bringa esaki. Nos tin trahadó sosial, nos sikólogo ku ta duna ayudo na e muchanan aki. Pero, kiko nos ta weta ku kada biaha e problema ta bira mas grandi, e eskalá i nos ta hasi ora di searches ku nos ta hasi, nos ta haya hopi arma, no. E no ta wòrdu usá direktamente den kura di skol, pero sí e ta duna un bista di un preokupashon grandi bou di nos mayornan i nos trahadornan, nos dosentenan. Nos tin dos security guard riba tereno aktualmente ku no ta sufisiente. Pero mirando e kantidat di kasonan, nos mester mas ayudo. Esaki poko poko a trese ku nos dosentenan ta insigur i A yega na un momento cu lamentablemente nan a bisa cu nan kier papia cu nos bestuur y nan a papia cu nos prome como directie y nos a splica te unda nos por yega y kico tur nos ta haciendo pa preveni e problemanan aki y nan a papia cu nos bestuur y bestuur di biaha a tuma accion y mi ta hopi contento p'esey y nos a logra haya gespreknan cu ministernan di Educacion y Husticia. Y den e caso ey nos a worde nos a logra cu nos ta haya dos guard extra pa yuda riba tereno y tambe nos internet cu eseynan ta worde drecha. Nos ta suplica mayornan si, pasobra eynan nos problema ta sinta, pa papia cu nan yunan. Nos mester ayudo di mayornan pasobra e problema social no ta un problema directamente di scol. Nos ta bring'e tur dia, nos ta aporta di nos banda tur locual nos por y e medelnan cu nos tin, pero mayornan tin cu duna nos un man, no, den esaki, pasobra nos so no por. Nos muchanan ta pasa ocho ora na skol, nos ta eduká nan, pero nos tin hopi problema sosial, hopi hopi mes ku nos no sa mas kiko pa hasi. Den kurai skol ya nos tin nos problemanan, pero pafó di kurai skol nos no tin grip riba dje. No, e peleanan ku ta pasa pafó di kurai skol Nos no por act, nos ta acta como hende, pero como school no ta tur ora bo mag di bay, bo tin e zeggenschap pa bay para pelea, bo ta pareci pasobra bo ta hende grandi y tur hende den sociedad tin e deber di parecey. Cu ora si mañan ta bo yu ta bringa, ta den un pelea, bo ta desea pa un calke hende step in y stop e pelea. Eseynan ta cona cu nos tur tin cu aporta na dje, pasobra e ta yuda den e situacion aki. Pero si nos tin hopi problema di bullying ku ta wòrdu bringá pa fo'i kura e skol. Hopi problema di gang ku ta wòrdu bringá pa e skol. Polis ta willing pa yuda nos. Nan ta bai intensifiká nan kòntròl rònt di skol i den kura di skol. Nan ta, nos a pidi nan baha kana rònt i yuda nos ku esei. Nos a wòrdu toegezegd ku esei ta bai pasa. I tambe mi sa ku polis ta bezig ku un plan mas grandi pa ataká e problema di di kriminalidat i gangnan den ful Aruba. Pasobra e ta un Problema grandisimo di tur bario na Aruba di punta pa punta dje Aruba. Vaping ta un tema hopi popular cu ta keda bin dilanti e di laster añanan, esaki especialmente bou di nos hobennan. Internacionalmente e producto aki ta wordo propaganda pa hala atencion di e grupo di persona cu kier ta trendy of moderno. Na Aruba e tema aki ta birando preocupante, mirando cu tin un grupo basta grandi di hobennan bou di diesocho aña cu tin aceso na un di e artefactonan di vape. Nos di Telenoticia a acerca Rulian Arends di fada pa conta nos un poco mas ariba e situacion actual di vaping. En berdad vaping ta conoci pa e ta un producto cu ta smak dushi y ta hole dushi. Esaki ta forma strategicamente tambe cu algun añanan atras, prome cu e producto aki echt bira hopi popular, esey ta ta e strategica tambe cu nan ta usa companianan grandi na Merca por ehempel cu ta usa esaki pa nan por bende nan producto. Pa nan esei ta te importante, pa nan bin ku un forma ku nan por target un grupo. Anto kiko nan a hasi algun añanan atras? Ku nan a bai target un grupo ku ta biba hopi a base di teknologia. Pasobra nan kier a bin ku un otro forma di huma ku ta un tiki mas moderno. Anto esnan ku a bin ku un produkto den e kansa aki, por ehèmpel Juul ku ta ta sumamente popular na Merka, nan market Tabata, esaki ta algo zuiver, e ta moderno, e ta nobo, e tin e holor, e smak ta dushi. Anto kiko a pasa? Nan a gara eigenlijk e grupo, e hobennan, esnan ku ta lantando den loke ku ta teknologia. Einan el a kuminsá. Anto loke ku nos ta bin ta wak ya pa algun tempu kaba, ku e ta un trend bou di nos hobennan, nan no ta wak e peliger dje esaki. Tin hoben al kontrario ta bisa bo no sa ke tin nikotina, pero nan no ta wak e peliger tòg. Nan no ta wak ku e ta por kousa daño den futuro, a korto plaso, e por kousa daño a largo plaso. Ami semper ta bisa e ta wòrdu propagandá meskos ku ta propagandá por ehèmpel alkohòl. Bo ta wak bòrchinan di vape ta poní tur kaminda. Bèrdat ta poní den e kaso aki ku ta 21 aña pariba por kumpra produktonan ku ta kontené tabako. Si tin e kòntròl aki, e lei aki, nos no sa en hoevere esaki ta wòrdu regulá, kontrolá, pasobra nos hóbennan tin akseso na e produktonan aki. Hopi biaha nan mes ta bisa nos ku nos ta esunnan ku ta kumpr'é. Dus einan bo ta cuestiona, ok, con e ley ta hinca den otro cu tin e control pa e hobennan no tin esaki den nan poder. Dus e el a eigenlijk bay for di control akinan na Aruba. Casonan shete, ocho aña cu ta experimenta cu esaki scondi tin ora pasobra nan no ta wak, nan mayornan no sa, nan no ta na altura. Pero e ta e ta preocupante, e ta preocupante cu e ta asina accesibel. Compara cu alcohol, practicamente mesun cos. E Fundacion Anti-Droga Aruba no ta para keto na e problematica aki, sino ta haci nan maximo esfuerso pa educa y concientisa e pueblo di Aruba tocante diferente topiconan di importancia, den e caso aki vaping. Rulian Arends ta elabora ariba e iniciativanan cu fada ta tuma pa yuda e comunidad di Aruba ta un poco mas na altura di e peligernan cu vaping por trece pa un persona. Pa loke ku ta e tópiko di vaping, manera nos a menshoná, e ta un tópiko ku nos ta duna lòs kaba, dus nos tin informashon di esaki. Kiko presis nos ta papia di vaping? Atrobe nos ta laga nan ser rekonosí ku esaki, pasobra bo ta haya mucha ku no tin niun idea kiko esaki ta, dikon el a bin, kiko ta te meta. Dor di einan nos ta focus hopi na e konsekuensianan. Kiko tur ta e konsekuensianan pa salud? Nos ta splika nan kiko presis tin den e líkido, dus e líkido ku nan ta wak solamente skibi cherry, vanilla, nos ta splika nan kon nan ta hasi yega p'e ta un azeta, pa nan por komprendé un tiki di tur e kímikonan aki. Nos ta duna algun ehèmpel di e kímikonan tambe. Nos ta kuminsá duna e charla aki for di klas kuater di skol básiko. Dus ongeveer ku un dies aña nan ta kuminsá haña informashon di loke ku ta vaping. Nos tin naturalmente pa skol básiko nos tin un charla hinká den otro un tiki diferente pa loke ku ta un skol sekundario. For di aña pasá, dus schooljaar 2022, 2023, te ku ban pone luna di òktober di e schooljaar nobo, nos a duna pa loke ku ta di vierde klas básiko te ku vierde mavo, skol sekundario, dus di edat di dies te ku dieshete aña, nos a duna kaba sigur riba un 2500 charla di loke ku ta vaping so. Dus un total di 2500 mucha a haya kaba informashon di vaping. Kiko ta? Kiko e ta bin aden? Kiko tur nan ta usa pa trahel i e konsekuensia? Dus sigur riba 2500 mucha a haya informashon aki, sin konta tur esunnan ku ainda nos tin geschedule pa e resto di aña eskolar. Pa loke ku ta adulto, ku tambe nos ta ofresé e charla aki un tiki diferente, pasobra nan solamente no ta haya informashon, pero nos ta bin ku tur e produktonan tambe, pa nan wak nan un tiki di serka, nan ta haya chèns di hole nan te asta, pa nan por ser konosí ku e holor un tiki, So nos ta skucha hopi así, pero e ta hole gewoon mene un spray. Dus nos ta laga nan tòg ser rekonosí ku e holor aki un tiki mas. Nos tin di bisa ku entre kompania i algun skol, sea dosente òf skol nochinan informativo pa mayor, nos ta duna ongeveer riba treshen adulto tambe e charla aki kaba. I mas aki un rato konseho na tur ku ta pensando si e maskota stimá i famia por pasa dor di e proseso di eutanasia. Tambe Uní den Karnaval, un dokumental ku lo mustra e karnaval den e seis islanan. Keda ku nos, nos ta e bèk mesora. Bo ta traha? Bo ta inscribi na SVB? Awel, e app Mi SVB Trahador ta pa bo. Check e out den Play Store of App Store, download, registra y haña bo informacionnan personal di SVB den bo plan di man. Mi SVB Trahador app, wak pa bo tine. SVB, siguridad pa Aruba su comunidad. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. televidente danki pa keda ku nos. I kambiando pa notisia di bestia, na ki momento ta konsiderá eutanasia pa un animal? Tin hopi faktor ku tin ku konsiderá si yega na un desishon di pone un maskota stimá drumi. Den e siguiente video, veterinario Nathalie Boy ta splika algun punto ku tin ku tene kuenta kuné si ta pensando riba eutanasia pa e maskota. Parti di tin maskota semper tin su parti leuk y tin e parti menos leuk. Un parti menos leuk ta ora nos mester pone un maskota drumi. Nos ta eutanasere. Esaki ta algo di mes un tema un tiki tabu den nos cultura y sowiso e ta algo un tiki dificil pasobra no ta un cos cu nos mester tuma facil. Y cu esaki mi ke men cu e maskota e tin su derechonan, ya, e ta un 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 bestia ku ta dependé di nos, ya, i nos tin e responsabilidat riba dje, riba su bienestar. Di mes por sosodé ku dor sierto sirkumstansianan, i mi ke bai papia over di esaki, ku nos tin ku disidí di pone un maskota drumi, pero nunka e no tin mag di ta paso e no ta kumini nos mas, òf paso nos no tin gana di e maskota mas, El a bira grandi, e no ta tutu mas, of e ta fastioso, e ta kibra tur kos, e ta kou tur mi meubelsnan. Di mes esakinan ta kosnan fastioso. Ami tambe ta tin kachó i mi tampoko no ta bira felis ora nan kou mi meubels i kibra mi matanan. Nan no ta nada leuk. Pero nos mester kòrda ku nan tambe ta siña, nan tambe tin nan teenagers, nan fase di teenager. I esaki ta hasi ku meskos ku nos teenagers Tambe tin biaha ta hasi kosnan ku kisas nan no mester hasi. I esei no ta hasi ku nos ta manda nan weeshuis òf hiba nan un kaminda pa pone nan drumi. No, pasobra esei ta parti di e desaroyo. I nos tin ku eduká nan. Ya, dus einan ta algu hopi importante ku atrobe ora bo tuma un maskota, bo tin ku kòrda ku bo ta tum'é pa bários aña. Bo no ta tum'é pa un aña, dos aña òf djis pasobra e ta tuti aworakí òf e ta kumini bo. Dus si bo sa ku bo planesnan ta por ehèmpel pa muda bai Hulanda aki tres aña, bo mester kòrda ku si bo tuma un maskota awor aki òf un pushi, un kachó, e no ta bai ta pa tres aña, e ta bai ta pa henter su bida. Anto esei no ta un bon motibu pa pone drumi tampoko. Tin algun motibunan válido ku ta un kos ku semper bo tin ku hasi papiele ku un veterinario. Paso ta kosta no ta un desishon ku nos tin ku tuma fásil. E ta un desishon ku tin konsekuensianan hopi severo. I un motibu válido por ta ora un maskota ta malu, ku e ta sufriendo. E por ta un kachó yòn, e por ta un kachó grandi di edat, pero si un kachó tin un malesa ku nos no por kura òf ku ya e ta sufri, esei ta un bon motibu pa pone drumi. Si el a kibra su lomba, Si el a kibra su pia di tal forma ku nos no por drech'ele. Tambe si e maskota, mi ta hasi kinan, si por ehèmpel e ta un maskota agresivo, esaki tambe por ta un motibu, ya, pero nos mester wak si pakiko el a bira agresivo. Si nos, e motibu ku el a bira agresivo, pues nos a no nos no a eduk'é òf nos a siñ'é kosnan pa trigger ku el a bira mas agresiv, e ora ei di mes nos tin ku wak nos mes den spil. Pasobra no ta fair ku e kachó ta esun ku ta paga pa esaki. Pero e por ta ku si un maskota ku a haña hopi kariño, hopi amor, pero pa kualkier motibu tin manera un skruf lòs den su kabes, anto e no ta soshal, e ora esaki por ta un peliger i esaki nunka no tin mag di ta e kaso na un kas. Un kas ku hende, un kas ku mucha, nos tin e responsabilidat tambe pa nos bisiñanan, pa e maskotanan di nos bisiñanan. Dus tin diferente motibunan ora un maskota ta grandi di edat, ku ta yega e momento pa despedí di dje, pero esaki semper mester bai ku e guia di un veterinario i e manera pa hasi esaki tin un manera humano, un manera responsabel. Nos no ta djis nos ta yega tir'é un kaminda òf dale ku algu riba su kabes, no, nos tampoko, si nos pensa riba nos mes, nos tambe ke bai na un manera digno. I nos tin hopi manera pa hasi esaki, atrobe semper huntu ku e guia di un veterinario, pero un manera ku no ta laga e maskota sufri, un manera nètjes, semper tin ku bai den ader i tin remedinan speshal pa hasi esaki. Favi desde aña 1974 ta brindando servicio na e comunidad di Aruba, pues otro aña e fundacion aki ta cumpliendo su di 50 aña di aniversario. Pa celebra e ocasion aki, Favi ta organisando un fundraising di bingo. Den un conferencia di prensa, Catherine Midi, coordinador di actividadnan como tambe Ghislaine Rosa de Cuba, ta amplia ariba e detayenan pa cu e fundraising event aki. Na 2024 Favi lo ta cumpliendo 50 aña brindando servicio na comunidad di Aruba. Pero en partikular e personanan ku tin un limitashon di bista. Pa nos selebrá e e okashon grandi aki, nos ta rekaudando fondo pa asina aki nos konhuntamente ku nos klientenan, voluntarionan, e tim i nos personal selebrá esaki den grandi. Durante e bingo, e promé ganador di e wega un te ocho lo por skohe un envelòp ku e chèns di gana premionan èkstra den forma di gift certificate, produktonan òf hoyasnan. Durante e bingo lo ta bai tin dos full kaart ku ta e dos premionan grandi ku ta premio number nuebe ku ta bai tin mil florin cash, un weekend stay na La Cabana, pero tambe un gift certificate di Do It Center di shen florin. I e premio máksimo ta e premio number djes, ku ta bai tin 2000 florin kèsh, un weekend stay na Eagle Aruba Resort i tambe 500 florin na Superfood. Nos ta invitá tur fiel hungadornan di bingo, famia di Favi, komunidat kompleto, pa forma bo grupo, aserká e puntonan di benta, kumpra bo karchi pa asina bo pasa un djasabra dia 25 di novèmber agradabel den famia òf amistatnan i tambe aportando na un bon kousa ku Favi, pero mas importante tambe ku e chèns di gana hopi premionan ku nos lo bai tin. Al final Favi kier gradisí tur nos sponsornan ku ta kontribuiendo na nos fundraising bingo. Sin boso ayudo e bingo aki no lo por ta un realidat, nos ta hopi agradesido ku esei. Si bo ta un persona efo òf un kompania ku ainda ta deseá di forma parti di e fundraising bingo di Favi, bo por hasi esaki libremente dor di kontakt nos den ki forma bo lo ta deseá di hasi esaki Òf bo por hasi uso tambe di RBC Royal Bank 31 36 6 un 22 òf Aruba Bank shete sero dos kuater tres ocho sero dos nobenta i bo ta aportá tambe na e Bingo Fundraising di Favi. Djaluna 6 di novèmber Biblioteca Nacional Aruba lo tin un presentashon di un dokumental. Un dokumental na papiamentu, Uní den Karnaval òf na ingles United in Carnival. E dokumental aki ta pone enfoke pa mustra orígen i desaroyo di e evento festivo aki. Lingwista Mirto Laclay den un rueda di prensa ta anunsiá e tur e detayenan pa loke ta trata e dokumental aki. Aki nos lo mira diferente hende ta vociferá nan opinion di Carnaval, con el a yega nan isla, influenciá pa ken of pa cua gruponan y con nos ta bisa nos ta uní. Pasobra na tur e seis islanan aki bo ta mira un baiben, bai bini di hende cu ta migra, ta ricibi, ta aportá, ta adoptá, compartí y adaptá. Seis or Seis or na Biblioteca Nacional, Madurostraat, nos ta warda bo y mi ta bisa riba seis di november djaluna, kier esbir despues di weekend, bo ta bini y nos ta aki pa ricibi bo y manera custumber nos lo bisa bo bin na tempo pa bo por haña un lugar pa no reserva pero pa bo t'ey. Por yama mi Mirto Laclay, linguista, literato, gestor cultural na shete kuater dos seis dos, shete kuater. Un y tur Bon bini y manera nos bisa despues di e presentacion Boy Antoine lo duna e Q and A por contesta algun pregunta y manera nos bisa e deleite musical cu un calypsonian pa nos recorda Harry Belafonte cu ta un fiel bishitador di Aruba recien falleci pero tambe la comision Mighty Sparrow y aki mi no ke menciona nomber di e persona pero ya tin un indicacion ken e ta nos ta yam'e laga nos bisa Lord and so on. Y nos ta pasa mesora pa e sorteo di Loto, Loteria di Aruba cu ta anuncia cu e Loto 5 su jackpot ta yega un miyon y 250 mil florin. Abo ta cla pa bira e siguiente miyonario di Aruba cu Loto? Pues djasabra awor bo tin e chens di gana e bunita suma di un miyon y 250 mil florin cu Loto 5. Ticket ta costa solamente 4 florin. Corda cumpra bo ticket trempan pa asina bo tambe ta den wega. Gana semper cu Loto, e loteria di Aruba. Y aki un rato Philip Elhage ta pasa prome competencia di tiro na e Weganan Panamericano na Santiago, Chile. Y den internacional, segun encuesta, e aña aki lo usa hopi creatividad na Merca pa celebra Halloween. Costo di bida bira demasiado halto. Tur esakinan mas na caminda. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara. Lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel. Plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Wak Pre-Finals live for di bo cas. Forma bo grupo di amigo, colega y famia y disfruta di cuater anochi di Aruba Kaiso en Soca Monarch dia shete, ocho, nuebe y dies di november. Aruba y mundo henter lo ta den gara di musica, ambiente y suspenso pa esa ken ta pasa p'e final. Ke men nos por wak di Kòrsou, Hulanda i Boneiru tambe? Yes! ACSM Pre-Finals from Aruba to the world live via Tele Aruba, YouTube, Facebook di Elite Studios y Stichting Musica. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y un rato pasa Telenoticia ta presente na Compleho Deportivo Jose Buchi Panama Wever na Yara. Caminda un publico grandi a despidi di e gran estadista di deporte na Aruba, esta Jose Francisco Wever, mihor conoci como Buchi Panama, den feliz memoria. Por a mira busnan cu transporta muchanan di Lifida tur bisti cu nan uniform cu a tuma un momento pa despidi di un persona cu ta hopi stima pa nan como tambe den compania di famia na e momento dificil aki. Na e ocasion aki maestro di ceremonia Carmichael Bikker a duna un relato di Buchi Panama su bida den e mundo di futbol, mientras cu otro varios dignitario y personanan clave den deporte di Aruba a duna un discurso dedica na memoria di Buchi Panama. Di parti di gerencia y personal di Telearuba, nos kier a manda un palabra di condolencia y forsa na famia, amigo y conocirnan y e mundo deportivo di Aruba cu e perdida di un gran persona cu a dedica henter su bida na futbol. Cu Jose Francisco Wever, mihor conoci como Buchi Panama, sosega na paz. Y nos colega Andrew Vrolijk ta na Santiago, Chile pa e Weganan Panamericano 2023 y a logra un entrevista cu Philip El Hage, cu ta forma parti di e delegacion di Aruba den deporte di tiro. Philip El Hage ta conta mas ariba loke el a logra den e competencianan na Chile. Y televidente, nos cobertura di Weganan Panamericano Santiago 2023 ta continua y ayera nos tabata tin entrevista cu Philip El Hage, nos atleta di tiro 10 meter air pistol y e ta bisa lo siguiente. Bueno, e prome mitar dje competencia mi ta ta bon para. Mi ta kere, mi sa score precies, pero mi ta kere di wak e resultado final lo mal cay den final. Pero presion di tempo a un rol riba mi na di cuater serie, caminda mi mester a sacrifica un par di bala. E nan a tira un nobenta. Anto, segun mi mi averahe den prome tres serienan tabata 95. Anto ya, sigur e ultimo dos serienan mi ta tin un tiki mas tempo, mi a termina ku dos, no, 93 ku 94. Ku a subi mi un tiki bek, pero ya, den deporte aki un punto ta subi bo sinku, seis puesto ke mi ta. I nan a kai chiki. Awor, ya. E nobenta ta unda ku e preshon ta kuminsá? Konta nos kiko ta pasa na e momento den. E nobenta tabata kaminda mi a kuminsá òf mi a realisá ku mi a tuma demasiado tempu, demasiado kanselashon di tiro den e promé tres serienan. Anto e nan bo ta manera realisando mas alto ki foi mi zona, anto e nan bo ta bai forsa un par di tiro, meti un shete den prome disparo ke mene. Nan einan ta e dolor di kabesa eigenlijk. Ora bo bira bek na tur e serienan di 60 tiro, kiko pa bo ta bai bek na nos sa ku e di dos rond 97 ta un bon rond, pero kiko bo ta wak algemeen un samenvatting dje esaki? Bo algemeen pa mi e score, e score no ta algo algo malu pa mi, pero no ta e ta manera e parti abou di mi di mi range. Dus mi no por ta mucho decepciona, pero mi sa cu ta tin mas aden mane er zet meer in Holandes ta bisa bo. Pero loke mi ta hopi contento cu ta mi tin un tiki mas confiansa of mi tin mas confiansa awor cu pasobra e trabou en strategia cu nos ta usando ta dunando resultado. Ken bo por wak cu mi tin 12 ender 10, cual finalistanan mes no tin dje tanto ender 10. Dus di limita e foutnan un tiki, traha un tiki riba e cancelacionnan, menos cancelacion. Ta kere si mi ta tin 5 of 10 minuut mas lo ta da inter otro diferencia, pero ya, e realidad ta cu esey no ta e caso, anto ami tin cu adapta pa e siguiente competencia mi reforsa e parti zwak. Kico ta siguiente prome cu nos finalisa cu loke ta trata e ciclo aki? Awor aki ta nos tin un Panamericano mas caminda lo mi por cue ranking. Aki nan tambe mi ta kere cu un par di punto bon pa ranking, ongeacht e score. Tin un Panamericano mas cu mi por cue basta punto mas, anto un Mundial na Brasil, anto un Suramericano na december na Argentina. Palabra di agradecimento? No, manera semper mi ta hopi agradecido na Aruba pa nan un chance, e oportunidad pa representa Aruba den deporte. Anto ya, bo mester sa e pasenshi di mi entrenadornan, anto mi famia na cas cu tur eseinan. Na mes momento nos a hiba un entrevista cu su coach, esta Amanda Mondol, cu ta duna lo siguiente. La participación de Philip fue bastante buena. Él tiene la conciencia de un buen trabajo, de un trabajo limpio. Luchó de la primera a la última serie, la trabajó, hizo lo que venía haciendo, era mantenerse enfocado en su trabajo técnico, en sus miras. Y digamos que el trabajo que él hizo para mí yo lo considero muy bueno. Que obviamente como atleta y como entrenador uno atrás sabe que él puede dar más, sí. Pero cada competencia trae su diferente secreto, ¿no? Y para él, aunque él no estuviese presionado en este momento, muy dentro de su cabeza pienso que estaba la posibilidad de la clasificación. Y es lo que él estaba buscando, como todo atleta acá. La serie de 90, ¿qué pasa en un cabeza del atleta en ese momento? Bueno, la serie de 90 fue porque él arrancó pensando que tenía más tiempo. Cuando vio que le quedaban 22 minutos, se apresuró, dijo, tengo que acelerar. Entonces levantó el primer tiro y el tiro se le fue al lado, entonces fue un 7. En ese momento para él fue muy difícil tratar de levantar, luego vino un 8 y luego un 9. Eso lo desubicó mucho de su trabajo, mas sin embargo se sobrepuso y logró levantar la serie 90, que pudo haber sido inferior a 90 puntos, pero la trabajó, a pesar de todo la trabajó, y creo que eso tiene mucho valor. Eso dice mucho del deportista como un deportista muy comprometido y que sabe sobrepasar los baches que se le presentan en competencia. Para concluir, ¿qué ves en nuestro atleta y como también el Comité Olímpico de ahora hasta el final del ciclo? Bueno, para mí es un deportista que tiene mucho futuro, que en la medida del tiempo ha ido madurando, y en este deporte el rendimiento deportivo va de la mano de la madurez como ser humano. Entonces pienso que él tiene posibilidad, habría que seguir trabajando y ya ponerse otro objetivo, ya tiene que volver a resetear, ya tiene que resetear su cabeza con este evento y prepararse para, pensaría yo, para el próximo CAT en busca de una posibilidad más. Y pa conclui cu nos cobertura awe aki mes na Santiago 2023, nos ta aki na natacion artistica, p'esey tur e sonido aki, paso nos atletanan Kira Hoover, como tambe Michaela Morales ta bezig ta entrena, pa loke ta trata landamento artistico. Tambe ta tin entrenamento di Bretta Schwengel, como tambe sailing su entrenamento. Pues dialuna nos tin mucho mas informacion en cuanto a esaki. Cu Noel Werleman, ami ta Andrew Vrolijk, back pa Aruba. Y den segmento internacional, autoridad di Israel a informa cu tin evidencia cu e arma cu Hamas a usa e dia di atake na Israel ta bin for di Norte Corea. Como tambe a informa cu Norte Corea a yuda Hamas cu e tecnologia pa diseña e tunnelnan. Ademas horcan Otis a asota Acapulco y a laga varios inundacionnan y famia desampara y hopi desaster. Y personanan di Merca ta prepara pa celebra Halloween, como tambe economia 2023 ta haci algun persona lo mester gasta menos y tin famianan cu ta usa nan creatividad pa celebra e dia aki. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. This rocket propelled grenade is likely from North Korea, used by Hamas during its October 7th attack in Israel, seen here in the hands of a militant in the back of a pickup truck during the attack. Arms experts point at first to the distinctive red stripe on the F7 RPG. What you really need to look for is the tip of the munition. There's the absence of the traditional uh, point initiating fuse there, and instead uh, you can see that there's um, a cast piece of metal. It's not surprising to see North Korean weapons in Hamas hands, according to experts, but Pyongyang has dismissed the claim as a quote, groundless and false rumor orchestrated by the United States. Pyongyang is known for being transactional and has long been willing to sell weapons to anyone who would pay. Its arms proliferation in the Middle East is well documented. North Korea's voiced support uh, for Palestinian independence for decades. They've supplied arms um, both directly but more commonly through Iran uh, in over the course of several decades. A senior official with the Joint Chiefs of Staff here in Seoul says that they have evidence of North Korea exporting RPGs and potentially other weapons to Hamas, either directly or indirectly, adding that they believe the coordination likely extends to tactical doctrine and training. The JCS citing a North Korean drill several years ago where they used paragliders to carry out a surprise attack on the Blue House, then the presidential office and making a link to the extensive network of Hamas tunnels known locally as the Gaza Metro. In a public briefing, South Korea's Army Chief of Staff shared the military's assessment on Hamas's tunnels. At least from the looks of the shape, size, and technology level of Hamas's underground tunnels, there are many aspects that North Korea has either supported or been involved. North Korea has not commented on any link with the tunnels in either Lebanon or Gaza. Pyongyang has simply denied that they have been providing weapons to Hamas. Así dejó Otis esta zona rural de Guerrero. El huracán más fuerte que haya tocado tierra en el Pacífico mexicano desbordó el río Papagayo que se metió hasta las casas. Aquí está el nivel. Ese es el nivel que el llegó. nivel que llegó hoy. El río Papagayo tiene que subir en 3, 4 días. Hoy subió en Horas. horas. La verdad sí estamos incomunicados, sin agua, la luz va y se viene. Tampoco se han restablecido totalmente los servicios de agua, luz, telefonía e internet en el emblemático puerto de Acapulco. Ahí se reportan daños en 80% de los hoteles y decenas de comercios deshechos. Lamentablemente se recibió el reporte por parte del gobierno del estado eh, y del gobierno municipal del el reporte de 27 personas fallecidas y 4 desaparecidas. Eso es lo que más duele, porque lo material se eh, puede atender. El presidente y una comitiva se trasladaron a Acapulco por tierra. Sin embargo, los deslaves y desbordamientos del río impidieron el paso de los vehículos, por lo que el mandatario tuvo que hacer parte del recorrido a pie. López Obrador informó que se establecerá un puente aéreo para llevar ayuda humanitaria a las comunidades afectadas y para sacar a más de 100.000 turistas varados en Acapulco, que hasta ahora ha sido el polo de atracción turística más importante del Pacífico mexicano. Cada hora que pasa es crítica para llegar a acuerdos y personal humanitario de la ONU hace llamados desesperados para permitir el paso de combustible. Si no hay combustible, entonces los bebés en incubadoras que necesitan ese soporte vital simplemente morirán y muchas más personas sufrirán. Las personas que están en diálisis por problemas renales básicamente perderán cualquier posibilidad de sobrevivir a largo plazo. La Agencia de Obras Públicas y Socorro de la ONU en Palestina ha agotado sus últimas reservas y las operaciones en hospitales se van apagando rápidamente. Nuestros colegas han estado racionando y restringiendo el suministro de combustible y tratando de exprimir la última gota. En su intervención en la Asamblea General, el ministro de Relaciones Exteriores de Jordania anunció una resolución que presentará ante el Consejo de Seguridad y el ministro de Relaciones Exteriores iraní lanzó una advertencia a Estados Unidos y dio avances sobre sus negociaciones con Hamas. Digo francamente a los estadistas estadounidenses que ahora dirigen el genocidio en Palestina que no recibimos con agrado la expansión de la guerra en la región, pero advierto que si continúa el genocidio en Gaza, no se salvarán de este fuego. Según nuestras negociaciones, Hamas está dispuesto a liberar a los rehenes civiles. Por otra parte, esta intención debería promover la liberación de 6.000 palestinos detenidos en cárceles israelíes. Desde Nueva York, Ángela González de La Voz de América para Telearuba. Disfraces, dulces y terroríficos adornos son los toques que distinguen cada año la fiesta de Halloween en Estados Unidos. Si bien la fiesta del Día de Brujas es típica de la cultura estadounidense, los hispanos compiten por ver quién impone mayor creatividad. Un original ejemplo este año, esta formación de esqueletos alusivos al equipo de fútbol Inter Miami. En esta calle que acapara la atención de todos por la presencia del admirado Leo Messi, aunque no precisamente como lo hemos visto en las canchas. Este es el producto de un trabajo no en equipo, sino en familia, que es aún mejor. Entonces, esto lo hacemos cada año, nos reunimos con mis dos hijos desde que eran pequeños, con mi esposa, y nos reunimos los cuatro a pensar cada año cuál va a ser el tema y cuál es la idea del Halloween de este año. Y es que en el caso de Juan Carlos, cada Halloween le presenta un reto, pues la ocasión se presta para disfrutar a lo grande con su familia y amigos. Nosotros no hacemos un Halloween para nosotros, hacemos un Halloween para compartir en la calle. En otra zona de la ciudad ya no es Messi quien asusta, sino los tradicionales personajes del Día de Brujas. De hecho, nos vinimos hasta la casa de Carol Aurich. Ella reside hacia el suroeste de la ciudad de Miami y vean ustedes cada detalle. Monstruos inflables, momias, espantos y al entrar, bromas para asustar a los visitantes. ¿Cómo estás? Hola, ¿cómo están? Muchísimas gracias. Bienvenidos a mi casa. Por favor, ¿podemos pasar? Por supuesto. Es que nos da miedo venir para Yo acá. sé, tengan cuidado. Permiso. ¡Ay! Halloween para nosotros en realidad es como una Navidad. Nos encanta porque es compartir sin tener que preocuparte de los regalos. Te disfrazas, puedes ser alguien más por un día, puedes asustar a alguien si quieres y te diviertes. Bueno, mientras Juan Carlos espera que la pulga visite su decoración, Ojalá Messi esto le llegara y lo pudiera ver y viniera con su familia a verse. Carol se prueba el disfraz de la temporada. Aquí vienen más de 300 personas, muchos niños, ponemos luces, música, sacamos comida y la gente siempre viene y nos conocen y cada vez que vamos decorando, muy bien, ya casi viene, no sé qué. Entonces es algo muy chévere porque somos como que famosos. Pero si bien muchos, como Carol, estrenarán disfraz este año, según el sitio web Power Reviews, la actual situación económica obligará a 1 de cada 4 fanáticos de Halloween a repetir el vestuario. Es el reporte. Soy José Perralete de La Voz de América, en Miami para Telearuba. Y televidente, prome cu nos termina, nos kier laga bo wak esaki. Check. Televidente sa ki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un felis anochi, un bon fin di siman. Cuida curpa y si kier bolbe wak e promo di Cuerpo Policial p'e fin di siman di Halloween, ta conseha pa mira e bon ariba e pagina di Korps Politie Aruba. Te un otro biaha.